A lu ai nhtoi, ndai bat Jinghpaw Nsen TV shiga lamang kaw na kabu gara hkap tau la ga ai. Ya teng kaw na, ndai bat laman Jinghpaw mungdaw shara shagu hta byin ma wa shiga ni hpe, KNG shiga dap kaw na, lit la tang madun ma wa sa na re. Shinggyim dabang hta masha law nna COVID-19 ana kap na tsang ai majaw, Numlang mare masha nkau tinang buga de bai nhtang wa sai re. Jinghpaw mungdaw kata masha law ai hpyen yen dabang ni hta COVID-19 ana kap ra ai masha grau grau law jat wa majaw, dabang hpe lockdown jahkrat ai ten, hpyen yen ni a matu malu masha karum dum ra ahkyak nga re. Hpyen yen dabang ni hta COVID-19 ana kap ra wa ai ten, hpyen yen mung shawa ni a matu karum n-dum lam hte shawng lam masing hkyen lajang da ai lam ni hte seng nna, KBC pawng wun lit hkam hte KHCC lit nga salang rai nga Sara Hpau Yam Hkali hte san shaga tawn ai re. Hpyen yen dabang hta masha law nna COVID-19 ana kap na tsang ai majaw, Numlang mare masha nkau tinang buga de bai nhtang wa sai re. Nta rai kan wa ma dai ana hpe san nna, sa yen mat wa ai re. Kyam kaw na dai hku, hku mat wa hku n re, kan yen ai hkang hpyi na kan wa ma dai hku, re hte hkawn ni ka rai nga. July shata 6 kaw na dai ni du hkra rai yang, htinggaw 50 jan daram, dum nta nhtang wa sai majaw, Numlang mare masha jahpan ka-ang hkup daram, tinang buga bai nhtang wa sai rai nna, nkau gaw hpyen yen dabang hta naw nga nga re. Lai wa sai April shata majan a majaw, Numlang mare masha ni gaw, ni nawn ai Manmaw hte Nmawk hpyen yen dabang ni hte koi yen nga ra re. COVID-19 numdaw masum lang bai machyi sawng wa majaw, hpyen yen dabang ni lockdown jahkrat kau ra ai hpang, malu masha yak hkak wa majaw, ya na zawn tinang dum nta de bai wa re lam chye lu ai. Rai timung, majan bai byin na tsang ai majaw, asak kaba ai dum nta masha ni hpe gaw, hpyen yen dabang hta naw ngam da ai lam tut chye lu ai re. Waimaw Myen hpyen dap Hkalaya 58 dap hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA kaw na July 29 ya shana sa htim gasat ai lam chye lu ai. Lagaw lam mung sa kam na kaw rai nga ai, ndai sanat kaba hte gap bun ai n re sha le, htim gap ai nga ai baw lai. Padang dip la ai law, hkret sum ai law nga ai ni hpan ni gaw n na nga ai rai tim, shanhte hku na mara da ai gaw, anhte maka na gaw hpa n ra ai nga. Tai maka de gade ram si hkala ai ngu gaw naw sagawn taw nga ai nga he re. N chye ka rai nga ai. Rai de yawng e mu ai Myen ni, sanat kaba de gap shalam dat ai a majaw, htu kum mani kaw na mung shawa lahkawng hkra hkala mat ai le, ngai mai si mat ai nga dai na ai re ai. July shata 29 ya shana Waimaw makau Hkalaya 58 dap hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA dung masum ni sa gap ai hta, Myen hpyen dap maga yawm htum 30 ram si hkala ai lam nga ai nga nna, Waimaw ginra masha ni tsun ai re. Dai hpang, Myen hpyen dap maga laknak kaba gap shadam ai majaw, kawmni wang langai hta laknak kaba si wa hkrat nna, mung shawa langai si hkrum ai re. Dai hpang, shana hkying 1 daram hta Laiza maga de Myen hpyen dap ni laknak kaba gap bun ai lam chye lu ai re. July 30 ya shani hta mung, Jinghpaw mung hte Sagaing Jarit Namsi Yawng makau e Myen hpyen dap mawtaw hpe KIA hpung ni hkap gap ai majaw, si hkala ai lam law ai lam hpe chye lu ai re. Myen hpyen dap daru magam zing kau hpang, Myen mung masa hte gumshem Myen hpyen dap kaw na, amyu sha baw sang ni a ginra hta, shinggyim ahkaw ahkang tawt lai lam hte seng nna, UN Shim Lam Kawngsi UNSC zuphpawng hta kyepyit amu madu tang dun tawn ai lam chye lu ai. July 29 ya shana Myen mung a ya na manggang hte seng nna, UN Shim Lam Kawngsi malawm mungdan ni hte ASEAN dak kasa nkau shang lawm nna tsun jahta ai lamang hta, NUG asuya amyu shayi hte ma kaji de seng ai hkringmang, Naw Susana Lala Su hte Kachin Interim Political Coordination Team kyepyit amu madu salang Gumsan hte Myen mung a UN dak kasa salang Kyaw Moe Tun ni shang lawm ai re. Salang Gumsan tang madun hpyi shawn ai lam hta, ASEAN hte Miwa mungdan hte hpawn seng ang ai wuhpung wuhpawng ni shang lawm nna, Myen mung kata COVID ninghkap ai hta shang lawm na matu, bai nna, Myen hpyen dap hpe laknak dut ginlen ai lam n galaw na matu hte no fly zone masat ya na matu hpyi shawn da re. Jinghpaw mungdaw kata masha law ai hpyen yen dabang ni hta COVID-19 ana kap ra ai masha grau grau law jat wa majaw, dabang hpe lockdown jahkrat ai ten, hpyen yen ni a matu malu masha karum dum ra ahkyak nga re. Hkang kaja lam a matu, ndai ana a matu, anhte gaw si mawan, anhte ni mayak mahkak dai gaw nga ai. Nambat lahkawng gaw, ndai n-gun rawng na matu, lusha, dai ni mung anhte a matu mayak langai mi re ai. Bai na, ya anhte gaw mask, ndai mask mung anhte ya hte langai mi, dai htinggaw mi htuk ni htuk ni lu, dai langai gaw hpang jahtum rai sai ga rai nga. Dai kaw na gaw n nga sai, ya ndai htuk ni ma jang gaw anhte mung ma sai ga rai nga. Yang gaw, dai mask ni mayak manghkang gaw, lusha gaw ma sai ga rai nga. Shinggan kaw na mung, anhte lasha lam ni, bang ai lam ni, shapru ai lam ni anhte n nga sai le i. Ya n-gu mung, World Food kaw na mung, anhte hpe galoi mung karum jaw jaw re, n-gu ni mung ya gaw, yawng gaw ma wa ma sai le, ma yang gaw, ya jam jau taw nga gaw, dai lusha rai nga, malu masha, shat, n-gu, dai gaw jam jau taw nga ga ai ngu. Ya ten Jinghpaw mungdaw kata Waimaw, Maina kyem, Myitkyina Shwiset kyem, Njangdung kyem ni hta Covid kap ai masha grau grau law wa nga sai re. Maina kyem hta marai 10 jan, Shwiset kyem hta marai 100 hkawt, Jammai dabang hte Njangdung dabang hta 60 jan ana kap wa majaw, dai kyem ni hpe pru shang lam pat da ai re. Ya ten hpyen yen dabang hta malu masha a matu tsang ra ai zawn, tsi mawan a matu mung tsang ra nga majaw, karum ntum law law ra ahkyak nga ai lam hpyen yen ni tsun ai re. Hpyen yen dabang ni hta Covid-19 ana kap ra wa ai ten, hpyen yen mung shawa ni a matu karum ntum lam hte shawng lam masing hkyen lajang da ai lam ni hte seng nna, KBC Pawng Ring lit hkam hte KHCC lit nga salang rai nga Sara Hpau Yam Hkali hte san shaga tawn ai re. Hkyak hkyak masa ndai Jinghpaw mung ting kata gaw ndai hpyen yen ni hta Covid masa le i, hpyen yen kyem kata hkan na Covid masa shara ni mu mada chye daram shawng tsun dan ya rit la. Tsawmra shara shagu byin ai hku re, hpyen yen dabang kaw sha mung n re, mare kahtawng ningchyawng shara shagu de mung byin ai, ngut jang e, kyem ni nan mung langai hte langai grai tsang ra hkat ai shaloi gaw, kyem kaw sa tsi nna, sa shang na mung, shang yak ai zawn, bai pru na mung, dai zawn de mung yak, ngut jang mung, seng ang asuya ni hku na mung, chye na mung tsang, lockdown wa galaw na mung tsang, kaga ni kadai karum ning tum ni mung shang na mung yak na mung tsang, re zaw zan langai hte langai ning re tsang hkat ai lapran gaw e, ya na mayak hpe e yawng hkra jawm hkam sha nga ai hku na mu mada lu ai hku re. Ya na Covid tau wi na majaw le i, ndai hpyen yen ngu ga le lawm lawng hkan e, ya na zawn ana ni mu kap wa ai, ya na zawn mayak ni hkrum wa yang gaw, sara ni hku na hkyen da lam ni, kaning re masing ni nga kun e galaw mat wa la lam ni. Nang ndai KBC ginjaw kaw na mung, laksan ndai hpe shamai shatsai ni, amu madu ni nan woi awn nna, tatut galaw nga lam ni mung nga hku re, ga shadawn gaw oxygen jak shadun nna, dai gaw oxygen ra ni hpe jaw ya ga, hpyen yen dabang hta e mung, hpung masha ni hta mung, kaga hpunau ni ra ai hkan mung jaw lu hkra galaw ga ngu ai, dai mung hkyen taw nga hku re. Dai hte maren anhte nkau mi tsi rung kaba hkan n kam sa tsi ai zawn re ni, tsi rung de n kam sa ai tinang nan tsi la na nga zawn re ni hpe mung, dai ni mai tsi la hkra re shara hpe mung anhte lajang da ai. Nkau mi gaw nta kaw e nan hte tsi la sana, hkum ara nta masha ni hte mung rau rai nna, jang tsi la na nga zawn re ni hpe mung, anhte dai ni hpe mung, nta du hkra lu tsi ya baw hpan ni, ngut jang mung ndai ra wa hta hkan nna, wa htaw sa ni loi na matu mung, anhte ndai Myitkyina, Waimaw ndai ginra hkan ni nawn ai hkan dep hkap ai daram hpe gaw, dai hku galaw nga hku re. Buga ginwang ni hku nna mung, shanhte na shanhte ra ahkyak ndai karum kahtau hku nna shanhte nan mung, tatut hkyen nga lam ni mung nga ai, buga hpung ni mung shanhte hpung masha ni machyi makaw hkrum wa yang na hte, ra wa hta hkan nna karum lu na matu, dai hku hkyen nga ai hku re. Bum kahtawng hkan e n ga langai mi sara ndai yak hkak ai, ya na zawn bum ra yang zawn re hkrun lam yak ai ni le i, ndai bum kahtawng hkan e na matu gaw, ndai Covid ana hte seng na mu, ndai karum tum lam ni hte seng na mu, sara ni hku na kaning re masing ni nga kun e, gara hku ni hkyen da kun. Pru shang lam mung yak ngai ya gaw, mare langai hte langai mung pru sa yang, pru sa lam mung yak ngai ten ladaw re majaw gaw, re yak nga na re. Anhte tsi mawan hku na mung, anhte nang kaw na mai byin ai made, nang KBC hku na tam shagun ai zawn re ni mung gaw nga hku re. Rai timung, anhte dai de gade daram yak ai ngu, anhte nan mung tatut wa du na matu mung ya ten na mabyin masa hta yak mat ai re majaw, gade ram yak hkak nga ai marai, gade ram machyi nga ai, Covid ana gade ram re ngu hpe gaw ya asan rai di, tsun dan lu na gaw yak ai hku re. Wa byin ai shaloi gaw, buga masha hta, hpyen yen dabang hta, anhte mai byin ai ram chyam hkra ngu na, anhte mungkan karum ningtum hpung ni kaw karum hpyi da nna, karum na matu hkyen tawn da ai ni mung nga hku re. Rai timung, ya ndai ten na mayak mahkang matut mahkai lam yak ai, ja gumhpraw nan mung ndai cash de, ye ning re zawn re ni wa yak ai majaw, anhte gaw ning re tut tang ai lam ni gaw nga ai hku re, anhte hku na gaw grai aten dep, hpung masha ni, anhte na buga masha ni, yak hkak hkrum nga ni yawng gaw e lu du hkra, mai byin ai ram gaw lu bung hkup hkra ngu ai, anhte hkyen lajang nga ai rai timung, ya ten na mabyin masa majaw, anhte galaw nga ai mabyin ni gaw, mahkyen ni gaw hpang hkrat taw nga ai ngu hpe, ndai lam ni gaw anhte a matu mayak kaba re ngu. Okay. Dai hku nga yang li ndai, ya hpyen yen kata hkan e ya na zawn mayak ni hte hpawn sara ni hku na galaw taw ai lam ni hte seng na li, ningmu hku na n ga le, ndai mung shawa hpe sara ni hku na grau hku tsun yu kun. Hpyen yen ni mung, ndai hpyen yen dabang gaw, masha grai majaw nang nga ai re majaw, Ya hpyen yen nkau mi gaw, anhte ma mi, KHCC hku na, hpyen yen ni bai wa na, mare buga ni hte gap tawn da ya, nta de grai wa nga ni mung grai nga taw nga ya gaw, dai gaw, grai majaw taw na, n mai re majaw, shanhte nan shanhte ndai gaw, ga ra yang tabak katsu zawn re hkan, jahpui mung htawra jik loi yit jaw zawn re hkan, shanhte na dum nta masha ni, nang hpyen yen dabang gaw marai langai ra masha nga nna, law malawng ma ni hte asak kaba sai ni gaw htawra kaw wa nga nna, shanhte na shanhte mung, ning rai na, lam tam nna gaw galaw nga ma ai. Dai hte maren anhte hpe mung ya, nta ni lawan gap ya na matu i, mi na mai wa ai ngu tsun tawn da, nta hkan na mare hkan na ni gaw ya, nta gap ya na matu grai bai lajin wa ni grai law nga hku re. Dai majaw anhte hku na ya ndai ga ra yang hte katsu zawn re gaw mung ya anhte htinggaw 113 hpe ya ndai lanam ta rai tim, ndai tin rai tim, anhte matut manoi gaw gap ya lam hpe mung galaw nga hku re. Mi anhte jahkrup hkrat, KHCC hku na jahkrup hkrat wa ai, mai wa ai ngu ai mare kata gaw, sha pyi anhte ndai hpyen yen ni, shanhte ndai na zin ni i ndai byin nga de, ndai dabang kaw hkrai yawng hkra machyu nna nga ai daram hta mai byin ai ram anhte ndai volume hpe lu shayawm hkra rai na, dai zawn re bungli hpe mung anhte galaw nga hku re. Maga mi de tsi mawan hku na mung anhte karum ningtum lu hkra, hkyen lajang nga ai ni nga, hkyen lajang ai lam ni nga ai. Ndai ana zin ni gaw gade lam sawng wa na ngu mung, n lu tsun ai re majaw, mai byin ai ram gaw, shanhte mung ndai lata lu na lam hpe, anhte hku na mai byin ai ram gaw, lajang nga ai, dang di dang dep ai made gaw hkyen lajang nga ai ngu hpe tsun mayu. Hpang jahtum hku na le i, shara hku na, jahkum tsup na hpa ni naw tsun mayu kun? Ya ten na ngai hku na gaw, lai mi, yawng hkra hpe lajin mayu ai gaw, anhte ndai ana zin ni mung nga ai, mung masa mung n ngwi n pyaw ai ten re rai timung, anhte amyu sha ni i anhte yawng hkra, ndai anhte hpyen yen ni nga yawng hkra gaw, grai nsin chyip mak nga zawn nga na re, rai timung, anhte hku na ndai hpe lu lai di hkra, jawm da ting rai na, anhte woi awn ai ni hpe sha la taw ai hku, yu taw ai hku n re sha, tinang nan mung ndai hpe lu tawt lai hkra sadi sahka let e, i hkam ja lam hku na mung sadi sahka let e, mung hkawm ai sa ai mung sadi sahka let, ndai lang anhte lu jawm lai di hkra, jawm lata gindun na jawm shakut sa wa ga, shaloi gaw anhte myit mada shara nnan i bai lu na re ngu hku na, ngai hku na dai hku yawng hkra hpe saw shaga lajin mayu hku re. Ndai bat Jinghpaw TV shiga lamang ndai kaw hpungdim dat sai. Shiga hpe yu madat n-gun jaw la ni yawng hpe chyeju dum ga ai. Tsawra ai nu wa ji nban ni yawng, gindin shagu hta ngwi pyaw simsa nga mu ga law, yawng hpe grai chyeju kaba sai.